En La Fogata Radio se escucha rock. Acá en línea, sí señoras y señores, lo que es a uno de los gauchos rabiosos. Me intriga mucho saber el por qué ese nombre. Ahora Pero ¿a ahora quién le se lo vamos. podemos preguntar? Ahora le vamos a preguntar, sí. Hola Juan, ¿cómo estás? ¿Qué tal? ¿Cómo andan, muchachos? ¿Cómo le va? Le habla Pablo acá en el micrófono, a mi izquierda lo tengo a Lucas Ramírez, en el otro rincón al señor Mariano González Baldi. Esto es La Fogata Radio, bienvenido al club. Pero les deseo muchas gracias primero a toda la gente, a los escuchas de La Fogata y a ustedes por permitirme hablar un rato con ustedes. La verdad que está fantástico. Juan, bueno, uno de los gauchos rabiosos. La banda, si bien leo aquí si mal no leo aquí en la gacetilla que nos han dado de prensa, son 4 muchachos. Sí, señor. Acá dice ¿Cómo? Juan Carlos Quirno, que es voz y guitarra, Nicolás García de guitarra, en guitarras rítmicas y coros, César Gassman en bajo y coros y Manuel Catalayud en batería. Exactamente. Ahí Somos es. los 4 gauchos rabiosos, bueno, y nos estamos preparando para tocar también. Juan, a ver, primero lo primero, ¿por qué gauchos rabiosos? Bueno, yo antes tocaba una banda que a lo mejor lo oyeron nombrar, se llamaba Hermes. Sí. Hemos grabado varios discos, qué sé yo, y bueno, una vuelta llamaron para tocar en un compilado un disco que se llamaba Tributo a Deep Purple. No sé si lo escucharon, creo que se llamaba Niebla Púrpura, si no me equivoco. Ajá. Que tocaba, bueno, está Iorio, Validari, qué sé yo, qué más está, O'Connor, Alambre González, estábamos tocando ahí. Monstruo. Y Terrible. ese disco se vendió en Europa, se vendió en varios lados, y una vuelta del sello que había sacado el disco, se vendió en Japón. Y llamaron de Japón se comunicaron con nosotros para ver si queríamos vender discos de Hermes allá. Ajá. Dijimos, uy, qué bueno. Entonces empezamos a vender discos de Hermes en Japón, y estamos hablando de esto año 2001, por ahí. Para, ¿cómo es que entran en el mercado japonés? Explícame un poquito ahí porque ya me quedo en esa historia. Bueno, la compañía del sello, no me acuerdo ni cómo se llamaba el sello del disco, Sí. lo negoció en Japón. ¡Qué locura! El disco Shimauta. sí, se vendió allá. Entonces pidieron material de algunos de los artistas que tocábamos ahí. Y bueno, yo había tocado en un tema, no me acuerdo si era, creo que en La Estrella del Camino, que lo cantaba Barilari, y en el otro que lo cantaba O'Connor. Ajá. No me acuerdo cuál era, Bert, creo que era. Y bueno, el disco se vendió allá, pidieron de algunos guitarristas material de lo que escuchaban el disco, y dijimos, uy, qué bueno, empezamos a vender algunos discos en Japón. Qué raro. Y bueno, pero estaba en internet, Sí. y nosotros el nombre se nos había vencido, no lo teníamos registrado bien, y entonces al poco tiempo nos encontramos con una demanda judicial de la compañía Hermes de París. ¡Qué quilombo! Entonces, sí, y la verdad que bueno, fue una cagada. Nos encontramos con ese tema, fuimos a algunas mediaciones, y el abogado nuestro, Estefanolo, nos dijo, mira, la verdad, si ustedes fueran Los Redondos, que son una marca que factura $2 millones por año, Me voy y me peleo, tengo que- claro. te lo peleás y que lo podés defender. Dice, pero por ahí pagar este juicio te sale, no sé, $15.000 o $20.000 para que te den, no para ganarlo, para que te den una autorización para volver a usar el nombre como cosa musical. Claro. No, Y la plata lo recuperas no. más y te reconviene, dice, yo te aconsejo, dice, que hagas tripa corazón y que empieces de vuelta de cero. Claro, Y la verdad que fue un garrón mal, y bueno, ahí decidimos empezar, la banda se desmembró, entonces con el baterista dijimos, ¿qué hacemos? Bueno, empezamos a tocar, buscamos músicos, Claro. y empezamos al año a tirar nombres, a ver con qué nombre vamos a salir, qué sé yo, y de las 200 opciones que anotamos en papel, las que más rankearon eran o Maldito Perfume, en alusión a lo que Claro, había los pasado franceses. Claro. con él, o Gaucho Rabioso, porque bueno, éramos tipos de acá que estábamos envenenados con una bronca bárbara, y También nos pegó Gaucho Rabioso. También por lo que había pasado. Claro. Claro. Todo fue un acto reflejo de lo sucedido. Bueno, fue motivador Aparte que entonces. Gaucho es algo, ya te digo, muy localista. El Gaucho es alguien
fue alguien en la historia que, ya te digo, siempre estuvo medio en contra del sistema, todo medio un poco como somos nosotros. O tal vez casi todos los rockeros, la verdad que no lo sé. Claro. El rock es contestatario, así que está muy bien Por el nombre. eso. Gauchos Rabiosos, está bastante Así bien. que, y bueno, ahí salimos al ruedo y ahí, después, por eso, un par de años más, hicimos el primer disco y así arrancamos en la ruta. ¿Primer disco qué año? 2005. 2005, muy bien. ¿Qué se llamó? La La guitarra no se mancha. Que me encanta Muy ese bueno. nombre. Gran nombre, sí, gran nombre. Sí, creo que 2005 fue la despedida de Diego, ¿no? Fue para frasear la frase del Diego. Claro, por eso. Y aparte una declaración de principios, que ante Claro. cualquier cosa, la guitarra no se mancha, el arte es lo más importante. Muy bien, muy Entonces, por eso lo hicimos y bueno, y vinieron algunos amigos a colaborar en el primer disco. Está el queridísimo Adrián Otero de Memphis La Blusera, vino a cantar con nosotros un tema. Bueno, Está Ricardo Tapia. Ricardo Mollo. bien. Ese Sí, disco claro, está bueno. producido por Juanse Por de Juanse. Ratones. Bien, Exactamente. bien. ¿Y cambió Y- mucho respecto a lo nuevo, a lo último? Al tercer disco, y los tres discos son bastante diferentes. Ah, bien. Porque si estuvieran escuchando, o sea, nosotros creo que tenemos un abanico bastante amplio. Mire que hay bandas que son por ahí, no sé, bandas que me encantan como AC/DC, que son más focalizadas, tiene una concepción sonora que tiene sus 20 discos muy estructuralmente con una fórmula y que funciona y que están bárbaros. Sí. En lo nuestro pasamos por ahí de algo más pesado a algo un poco más rock and rollero y a algo más canción. Que sea Bueno, rock. fíjate, de hecho, los invitados que son, Sí. no sé, en el segundo disco está Beto Samarvide de B8 Sí. y Ricardo Tapia de Mississippi. O sea, fíjate, una banda de blues y una banda de metal. No, un quilombo terrible, claro, sí. ¿Me entendés, Beto? Porque la amplitud de la banda lo permite. Está bien. Entonces, por eso vas a escuchar los discos bastante variados. Claro, Y el bueno, tercero, bueno, fuimos solos porque deliberadamente queríamos hacer algo los cuatro solos. y eso que decís de la variación o la variedad, mejor dicho, vos sabés que se nota en la música. Hoy me puse a escuchar bastante y vas pasando de uno a otro y está muy piola, lo hace bastante ameno y lo hace bastante particular a la banda en sí. Sí, eso, como todo en la vida, ¿viste? Tenés algo a favor y algo en contra. A favor está bueno porque es mucho más amplio, si se quiere, Claro. porque no sale así. Y en contra porque tal vez es algo menos tribal. O sea, hay bandas, ya te digo, vos decís metal o rock and roll o rock, no sé, el rolling en nosotros es algo que como de más amplio espectro. Sí, no un sello Pero menos- sobre algo, decís. Claro, pero menos difícil de clasificar. Pero Claro. sí, estamos enrolados dentro del rock poderoso, digamos. Rock and roll. El rock and roll, como decimos, rock and roll rabioso. Sí, Claro, sí. ¿cuáles son las bandas referentes de los Gauchos Rabiosos? Pará, ya imagínate te que- digo, Papo. Sí, eso, para mí, mira, en una banda siempre, por suerte, son varios integrantes y cada uno tiene sus referentes. Sí. En mí, Papo fue un gran referente desde ya. Y me gusta mucho Johnny Winter y me gusta Hendrix, Claro. me gustan distintos, me gusta Led Zeppelin, un montón de artistas. Pero ya te digo, Papo sí que desde ya que fue un gran referente, la verdad. Y ya digo, pero después cada músico tiene Claro, sus... y tratan de meterle también, quizá por eso tiene esa amplitud la banda, de ponerle cada uno de los músicos su estilo y está muy piola. A mí me gusta mucho eso, que pase eso en la banda, que no se encasillen con un solo estilo. Y mira, si te sale genuinamente me parece que Claro. es sano para el arte. Como también es sano si un tipo le sale un solo estilo y hacen eso. O sea, todo lo que sume a la plataforma artística para que después la gente pueda elegir y pueda, digamos, saborear el arte de cada banda, es bienvenido sea. Lo más importante me parece que es ser genuino. Eso es clave. Por eso la guitarra no se mancha. La guitarra no se Ah. mancha. Ahí está. Tuvieron fecha hace poquito acá en Auditorio, ¿no es cierto? No. No, ¿dónde fue? No, estuvieron, pará. Ah, estoy re loco. Emergente. Emergente. Ah, bueno, está bien, sí. Que fue Sí. el viernes pasado.
Hace 2 semanas. Hace 2 semanas, sí, que nuestros ojos de la fogata Claro. estuvieron con ustedes y no estuvo Exactamente. con nosotros. Sí, lo recuerdo eso. Estamos hablando de Bani Frías, que Exactamente. son los ojos de la fogata, en este caso ha hecho de triangulación para poder tenerte acá. Y sí, se la llevaron ustedes por líderes. Nos dejaron Sí, nosotros, claro. nos mandaron nosotros a la B. Sí. Así que, y creo que la pasó muy bien también, así que eso está buenísimo. ¿Hay fechas por venir? Sí, señor. Tenemos una mañana. Sí, Linda fecha. Linda Sí, fecha. en Yo Te Avisté. sí. Mañana viernes, que tocamos junto con Experiencia Rock y con Viernes Rock. Viernes Mira vos. Dos bandas, y esto está bueno porque simplemente hay que ser un alimento no perecedero, Eso está que es para piorísimo. colaborar Sí. con un merendero. Así que no se cobra entrada y va a estar muy bueno. Y después, el sábado 15, tocamos con Memphis La Blusera, Eso Ajá. también, eso en, también. en el Teatro IFT. ¿Dónde es esto? Bulón. Buenos Humanos y Corrientes. Así es. Bien ahí. Y entonces ahí también te llevas a los ojos de la fogata. Y sí, desde ya. Y ese lugar aparte también está bueno porque es un lugar muy mítico. Claro, sí. Porque tocaron todas las bandas. Ahí debutó Riff. Mirá vos, Chatazo. chabón. Claro. Latazos te tiró. Y la emoción que vas a tener vos en poder estar ahí, ¿no? Y sí, está bueno, ya te digo, haber tocado. Aparte es lindo, a mí me gusta la onda. Teatro es una cosa que está bastante perdida de moda porque hoy se acostumbra más, ya te digo, los lugares como fue, no sé, el Emergente, Cemento, Claro. o los pubs, no estar todos los tipos sentados, ¿entendés? Sacándote ficha, mirando el escenario. Eso es algo más que en el rock hoy en día, ya te digo, se usa muy poco. Eso es una lástima porque eso es otro tipo de experiencia. Así que bueno, el que quiera disfrutar de esa experiencia, el sábado 15, a las 9 de la noche puede ver a los Gauchos Rabiosos y luego a Memphis La Blusera. Y a ver, pues, me gusta a mí hablar del músico, con el músico, de la música de hoy, porque viste que el rock and roll está asemejado, bueno, vos decís cuál es la influencia, Papo, Led Zeppelin y demás. Son bandas de antaño, bandas que quizás, Sí. viste que ya no va a haber más así, o no sé. Ahora, Es raro encontrar una similitud hoy por hoy. claro, entonces decimos, y además que ese tipo de género y el subgénero del rock, que sea cualquiera fuera, es como que va mutando el rock. Y hoy con la tecnología, viste que no es lo mismo hoy grabar un disco como Papo, como Led Zeppelin o como Moyo lo grababa, que era una guitarra con el clic ahí, tac, tac. Sí. Hoy capaz que es mucho más fácil, pero también se pierde algo de sonido, pierde eso de La esencia misma. de la esencia del rock. Claro. Pero, a ver, esa es la pregunta. ¿Se pierde algo de la esencia del rock al grabar pistas, no sé, digitalizadas, a que el amplificador salga, no sé, por una línea que no corresponde? ¿Qué sé yo? ¿Viste que sale todo hoy digital? Y bueno, mira, Porque también si hay vos- dos cosas. vos- Sí. vos- no, porque digo, a ver, viste que la guitarra, no sé, la Stratocaster o la Les Paul o el amplificador determinado que se usaba antes, hoy se puede emular, pero no sé si es lo mismo, viste que, qué sé yo. No, en realidad no es lo mismo. O sea, eso definitivamente no es lo mismo, pero no se puede negar que el avance tecnológico, viste, ya está, vino para quedarse. Entonces hay mucha gente que lo usa, está bueno, Claro. tal vez para algunas situaciones, pero no sé, el emulador de JCM 800 no es un JCM 800, o sea, eso es así. Bueno, ahí Pero está, lo que ¿ves? pasa es que el emulador vale $5 y el JCM 800 vale Sí. 3.000. Sí. Y pesa 40 kilos, y el otro no pesa nada, pues una aplicación en Drive. ¿entendés? En Claro. la compu. Claro. A ver, Entonces, el no hay rockero... comparación. Sí. Digo, quizás en el estilo de rock es el rock clásico, el de Papo, el que estamos hablando hoy. Quizás es como más controvertido, digamos, usar un preamp o meterlo ya en un sintetizador o emular algo. Ahora vamos a decir, no sé, en un metalcore, bueno, ya es más como más normal, ¿viste? Por una batería electrónica.
Es como... Sí, puede ser una cuestión también generacional. Claro. O sea, hay un estereotipo también que el blusero no se tiene que ser de tipo Lenny Kravitz, de tocar, grabar y tocar con todas cosas vintage. Claro, Si querés claro. sonar como en los años 70, seguro tienes que usar, como usa Lenny Kravitz, Claro. todas cosas vintage. Foo Fighter, cuando grabó el anteúltimo disco, que es todo análogo, bueno, suena más como las bandas que ellos dicen que querían emular. ¿Por qué? Porque no usaron ni una computadora y tocaron todos en directo y con todas cosas análogas. Wasting O Line. sea, pero hay bandas, viste, exactamente, pero hay bandas que juguetean y ya coquetean con las cosas de la electrónica, todo, y está bárbaro. Porque así avanza la humanidad y así avanza la música. Claro. Es lo que lo tengan que hacer todos, y por eso uno por ahí empieza a convertirse consciente o inconscientemente en algo clásico, porque decís, no, hasta acá llegué yo. O sea, los Rolling Stones. Sí. Eventualmente probaron con algunas cosas, pero básicamente ya tienen un sonido y ahí no se van a mover porque son tipos de 70 y pico de años. ¿Me entendés? Sí, no, perfecto. ¿Y los gauchos rabiosos Pero cómo así se como- llevan con eso, digamos? Con ese contacto entre lo nuevo, lo tecnológico y mantenerlo clásico. ¿Qué prefieren? ¿O qué? No, para mí está bueno que la vida Sí. te vaya llevando. A mí, yo no reniego de cualquier cosa que pueda aparecer en el futuro si está aplicado y artísticamente nos satisface. Bien. Para mí eso es clave. Como también es clave que hoy hay muchas bandas de pibes en Estados Unidos y en Inglaterra, sobre todo, que emulan a Led Zeppelin. Ustedes las conocerán, las deben escuchar, las bandas estas. Una que vino hace poco a la Argentina, que son 3 pibes que tienen 20 años, son muy Zeppelin. ¿Cómo que se llaman? No, se me fue. ¿Los ubicás? Bueno, vinieron hace muy poquito, estuvieron en el Lollapalooza. No, hubo un No, montón de bandas. hubo 3 millones, pero no me acuerdo. No, una banda que bueno, que en Europa dicen, wow, mirá lo novedoso que son, y lo novedoso es una banda que suena recontra Zeppelin. Claro. Y son pibes que tienen 20 años, el más grande tiene 21. Y tocan con los mismos instrumentos, tocan con una batería con bombo de 26, y tocan con una Les Paul con una CG, o sea, todo lo mismo. O sea, hay muchas bandas que, inclusive hay instrumentos que se habían dejado de usar, que hoy en día, porque hay pibes de nuevas generaciones, vuelven a usar las guitarras Mustang, las guitarras Jaguar, que ya estaban, Sí. prácticamente no las usaba nadie. Sí, Y sí. hoy, como afuera apareció un montón de bandas alternativas en los últimos 10 años usando esas guitarras, hoy son guitarras que valen hasta más de una Stratocaster. Entonces todo se pone de moda y se saca, y lo nuevo y lo viejo se fusionan en un solo lugar, que es el terreno artístico. Entonces es tan lícito que aparezcan pibes, ya te digo, de 20, 20 y pico de años haciendo cosas que traen muchas reminiscencias del pasado, como puede haber gente que al revés, mira de acá para adelante y graba con todo electrónico. Todo es valedero. Hay que ayornarse y hay que tratar de adaptarse a las nuevas tecnologías y hay que hacerlas que sirvan, ¿no? Porque está bueno que pueda, además que abarata muchos costos también. Sí, sobre todo. Por eso, ahí entramos en el terreno, por eso. A nivel abaratar, eso es innegable. Sí, sí, sí. Pero por eso yo siempre trato de priorizar en el terreno artístico, que es lo que a mí más me interesa. Si a uno artísticamente lo que le está sucediendo ya sea con baterías electrónicas, con procesadores o con lo que fuere, es satisfactorio para el resultado del producto artístico, Claro. bienvenido sea. No hace falta ser, para mí, un dogmático, ¿viste? O un purista. No, mira, únicamente hay que hacerlo de tal o cual manera. Claro, Lo que pasa es que, te digo, cuando uno viene de generaciones viejas, Sí. es más difícil. Santana, Sí. por ejemplo, nunca había usado un overdrive. Eso lo cuenta, lo leí en una Guitar Player. Y un día, bueno, vino a laburar con él un stage en las grabaciones que había laburado con Bogan. Sí. Y era un pibe que tenía 30 años menos que él. Entonces Bogan quería sacar, Santana quería sacar un sonido, qué sé yo, y lo pasaba del equipo, lo pasaba por un pre y lo volvía a hacer, y el pibe llevó un TS9. Claro. Tenía un TS9 y esto lo cuenta Santana mismo, que dice que, bueno, primero lo miró como diciendo, me viene... ¿Qué me traes? ¿Y qué ¿Qué me traes? Y yo nunca usé pedales, todo, y cuando se enteró que laburaba con Boga y que Boga no usaba, se dignó a probarlo, digamos, porque, bueno... Claro. Y lo probó y dice, la verdad que me tapó la boca porque era justo lo que yo estaba buscando y no sabía cómo lograrlo. Tan simple como eso, para el tipo que nunca usó un pedal, que le pusieran un pedal adelante, ¿me entendés? Está bien. Entonces a veces es difícil romper con el prejuicio que uno ya viene de fábrica.
Bueno, pero por suerte hasta Santana pudo cambiar. Si pudo cambiar Santana, ¿cómo nos vamos a cambiar los Pero- gauchos rabiosos? no. Cualquiera. Ustedes cuando componen, tanto letra como música, lo diseñan entre todos para evitar cualquier conflicto sobre esto precisamente, o hay alguien que toma la batuta y vamos sobre eso? Y no, básicamente yo armo los temas y ya los tengo bastante como cocinados. Claro. Pero con respecto a, ¿vos decís la parte de producción o la parte de Claro. composición? Sí, composición más que nada. No, para mí la parte de composición, yo ahí sí soy más a la vieja escuela. Claro. Yo soy más partidario de, no sé, como hacía Mozart, Chopin, ahí no había grabador y los tipos Claro. escribían para 40 tipos y lo tenían en la cabeza. La música, me parece que la mejor manera es esa, es poder tenerla desarrollada íntegramente y no, a ver, hagamos lo que se nos ocurre en el momento. Claro, no Me parece que tanto está mejor eso. zapando te puede salir 1 o 2 temas, pero la realidad es que hay que elaborar los temas, está muy bien. Sí, cuanto más lo trabajás, cuanto más horas pasás sobre un instrumento trabajando eso, sí, se logran mejores resultados para mí. Hay ejemplos de que hay grandes temas que han salido de zapadas, pero la verdad que son los menos, digamos, no, qué sé yo. Una vez Claro. contaba Axl Rose, creo que fue, o Slash, no sé, que dijeron Used to Love Her, nos salió en un ensayo, y claro, son 3 notas, tipo, él solía amarla, pero yo solía amarla, pero tuve que matarla. Y bueno, como tipo un ensayo, pero no es lo mejor, digamos. Después están los November Rain, que claro, Sí, tiene un poquito más de elaboración. Claro. claro. No, pero es que esos acordes así, más rock and rolleros, pueden Claro. salir de hecho, El Campeón, el tema que grabamos con Adrián Otero, Sí. que está en La guitarra no se mancha, eso lo hicimos ahí en el estudio. Ni lo habíamos, o sea, lo armamos para, básicamente, porque Juan se dijo, no, para grabar algún rock and roll de 3 tonos, qué sé yo, y lo armamos ahí. Y cuando escuchó Otero dijimos, vamos a cantar este. Pero Bueno, fue armado así deliberadamente y está bárbaro el tema. estamos Antes de eso, hablando... hay estructuras, hay cosas que sí se pueden resolver, digamos, por ahí más rápidamente Claro. que otras, ¿no? Estamos hablando con Juan Carlos de los Gauchos Rabiosos. ¿Alguna consulta más, muchachos? Antes Está podemos... todo Sí. hablado. Igual, bueno, ahora que ¿Sí? venda, que haga la publicidad Sí, de la pero banda. vos ¿viste? sabés que me da ganas de tomar un café o una birra y Sí. hablar de música, porque hasta la voz me cautiva de Juan para seguir hablando. Genera eso, incluso en la banda genera eso, pero digo, me da ganas ahora de tomarte un cafecito, tomar una birra y a seguir hablando de música, Juan. Pero loco, la verdad, cuando quieran, gustoso, la volvemos a repetir. Y desde ya, a mí me gusta mucho hablar, sobre todo con gente, por ejemplo, así, como vos, como Lucas, Pablo, Mario, ustedes 3, que tienen un programa de radio. Es muy loco como hay tipos que queremos tocar y nos pasamos horas con un pedazo de madera, otros tipos que se nuclean, arman una asociación lícita para comunicar lo que otro quiere decir o quiere En este caso es hacer ilícita. escuchar. ¿Entendés? Pero es maravilloso, para mí son esas cosas que yo le doy muchísimo, pero muchísimo valor. Por eso les agradezco sinceramente esta comunicación. Nosotros O siempre sea, decimos que... es muy bueno lo que ustedes quieren lograr y, ¿entendés? Mandando una información al éter. Está buenísimo. Siempre decimos que les agradecemos siempre a los músicos, porque sin música nosotros no estaríamos acá, en esta radio, en estos micrófonos, porque es lo que nos gusta hacer, transmitir música, transmitir sensaciones y transmitir básicamente lo que nos gusta, que es hablar de música. Así que muchas gracias por la música y yo desde mi parte lo despido, así que ustedes, muchachos, no sé. A mí me gustaría preguntarle en las Sí. redes sociales. Redes ¿Por sociales. dónde encontrar? ¿Sí? Juan, ¿te acordás todo eso? Sí, más o menos, estamos en Spotify, Sí. tenemos Instagram, Sí. Twitter, Facebook, página, está todo. Ya te lo manejan otros, pero está todo. Busquen Gauchos Rabiosos, que está todo. Y creo que de un lugar te deriva al otro, así que pueden chusmear ahí En YouTube. filmaciones, videos, Claro, en YouTube también. sí. Así que pueden chusmear bastantes cosas. Perfecto, Y desde ya sí. están invitados para mañana, si quieren venirse, que creo que la van a pasar bien si pueden venirse, ¿no? Y si tienen ganas, invitados son. Creo que mañana nos toca, le toca a Vanina laburar por nosotros. Así que perfecto. ahí está Vanina Frías en Instagram, nuestros ojos, nuestra fotógrafa, la fotógrafa de la fogata,
que va a ser, creo que es enviada especial mañana de la fogata para hacer la cobertura directa. Increíble. Pero perfecto, entonces después les comentará y ya nos vamos a estar conociendo personalmente. Sí, Yo quiero tomar una birra con vos, Juan. Sí, Sí, claro. seguir un expandiendo video. la Sí. conversación de música, producción y Sí. sonido, sobre todo, porque también quedan Pero está matices buenísimo. un montón. Yo acompaño No, aparte con que una yo te copa digo, de vino. En otro momento hablábamos, yo también hice sonido mucho tiempo, le hice sonido a Spinetta, Fito, Lerner, Mirá. a Mil, o sea, operé hasta en la cancha de River, así que otro día si quieres también hablamos un poco de eso. Mirá. No, lo de River si querés lo evitamos, el resto puede ser. Así que, no, pero yo operé en obras, laburé con un montón de gente, Mirá así que vos. Bueno, por eso algo de sonido también conozco. Justo estábamos buscando un sonidista para los próximos eventos, así que bienvenido. Después dejamos el currículum Los consejos. y nos puede dar una mano también con eso. Pero sí, señor, así que la verdad un gusto, muchachos, y realmente muchas gracias por la comunicación. Muchas gracias Así ahí, que Juan aguante la Carlos. fogata. Aguante la Vamos fogata. arriba, Mirá, pará, adelante. vamos a grabarle un Ahí separador. está. Sí, ahí están. Dejamos el saludo y soy- de vuelta ahí. Claro, soy Juan de... Sí, señor. Dale, Sí, ahí señor. te cuenta, Dale. te contamos 1, 2, 3 y ahora. ¿Cómo andan, muchachos de la fogata? Soy Juan Quirno de Gauchos Rabiosos. Les mando un abrazo y espero para todos los oyentes que disfruten del programa. Muchísimas gracias, y hasta pronto. Entonces Muchas ahí, gracias. ahí está, sí, como no salió. Así que Juan Carlos, un gran saludo y abrazo grande. Igualmente, muchachos. Chau, Muchas chau. gracias. Muchas gracias, Hasta luego. muchas gracias. hasta luego. Bueno, ahí estaba Juan Carlos de los Gauchos Rabiosos. Muy bien, excelente. Seguinos en Instagram y todas las redes sociales como @lafogataradio.